Hei phagi takhro bukhro ang norong bagi koktang kwtal tumani tongo o koktang kwtal kabo bunyi dophawo deng nya saimia chini dophom ka swkal bwtharma laimani abon tunya kaisa koktang taka koktang kwtal ni bum ka swkal bwtharma kotor pati mung pati thangsawkha swkal hinlayei bwthar laisawkho parani mungkhai mung obisoron kes rijak baikha joto 9 jon bwtharjaknani mung nondorani swkal darung rung yazani bwsani mungkhai bumung magrai kwpal yak sungui tongkha naikhlai kwtham romjakha abwthar nairo abo jotono parani borok bonono hino swkal bwtharma koktoma kotor kasui phaima tabo kamingo pulis kasajak parani borok jotono kharjak bwtui bwkhabai bwthari mankha swkalni khaiba anja kwrwikha pulis kesri di bichar khlai di kerong rajasi norok nasik di bwtharya karui bukhaisa khamu bwsai bwsabai ma tongjak khamu bini bumungno swkal bwtharma khawo kwrwida nongni hamjakma tiprasa bai tiprasa wansugui naidi bwkhawo kisa kogono tongo khugono tongo mapha burani kognabo nango khorok thokkwrui bwkhnai nukhai swkal rungyaino rungthotok hinai bohok maikwrui bigra nukhai bonono kobor bohinlai sinai bera kwbang nukhai puma sak sundaro nondorani nobo hordi borono bwtharo abono hino swkal bwtharma kolopjaknaijuk sama khnama swkalni bwsai ano kobor hino tabuk ang bini proman sano kobor hinjakma proman sankai nungbo swkalni proman marinai mental simisi nunglai hinjago bole bihikse bui bwtharjago nini da doro bini da doro sabuni bisi sasaya oro jela sudukse swkal hinjak ma hoda knyani phayungle oma haba nyokhabai sorgo patal kubuide tongna hasaka swkal internet jugo scientist ni jugo swkal hinlayei bwtharma nugo 2025 26 October swkal bwtharma uthuk hordi bor kirima singcha wanama singcha bainondorani khairungma singcha bwthar khibjakha bo swkal hinui parani borok robui miliui bonono hino swkal bwtharma kaming lukubai koksilsarjakma hambai tinini swkal bwtharma koktang rom paika takhor bokoro hambai narok nai tongi naising targang teb narong bagi khnato kwtal koktang to buithai tongo hambai